bak tamayang-mayang tatimbak ngon karét. Ka keunong latu-latu. Sehingga gadôhlah masa depannya. Hana udép lé. Peue huköm bagi nyang tarék karét timang ateueh latu-latu gob? Bèk hai trok keunan mayang. Nyoe sang ngon kacok boh gajah. Na kacok. Até mayak-mayak teuh nyoe ni. Ka pun na karét nyang meureuek nyan na. Pun na kacok boh uda. Ni nyang keunong uet. Ticak meunyo keunong kon ikui putôh lidah di thèe. Ngon nyan meunyo ngon nyan teungku, meunyan paé meuninggai. Paé jak-jak meuninggai rhot yue. Peue meulatu-latu. Jadi nyoe cerita kon sengaja mayang-mayang. Bak meujeuet-jeuet. Lagèe awak mayang-mayang lewat nyoe, cok karét saboh reugam sapo, meupusu-pusu latu-latu. Pusu jih tiga, pusu nyoe tiga. Peue sakét hana sakét hom bak mayang-mayang. Dudoe aléh pakriban, nyang sidroe korban. Hana rencana membunuh, hana rencana menghilangkan, dan hana pakai-pakai sapeue, normal mayang. Berarti terjadi secara tidak sengaja. Nyan peue huköm? Hai peue huköm baik. Kiban cara tabayeue. Nyan hai meunyo teukeudi tapeugah meunyo gadôh nyawöng 100 boh unta. Meunyo gadôh latu-latu, meu-1000 boh unta. Hai woe yum that. Berarti bayaran tertinggi 100 unta. Meunyo bak mayang-mayang nyang keunong di ateueh keuluwarga, kon di ateueh nyang bekerja. Meunyo sengaja dan bisa mematikan. Nyan sama lagèe kejadian ureueng geucok puréh. Puréh ôn ueng sikrek geuseupôt ureueng, bak adat ka han meuninggai. Tapi paih geuseupôt, meusigoe geukeureuja meulik mawöt, teusét lidah meuninggai. Geusengaja, tapi han mematikan. Nyan teutap 100 boh unta. Lagèe kejadian ureueng jak bak jalan, mupok ureueng meuninggai. Lôn mé moto, mupok trok ureueng sigoe buet lôn. Nyan ureueng lôn pupok nyan meuninggai. Nyan padub bayeue lôn, 100 boh unta. Mai lôn hana kusaja, mai lôn saja tadi pupok nyoe. Balah pupok. Gadôh nyawöng, nyawa bayar nyawa. Nyoe karena gobnyan ka lheueh geupeuseulamat, han item seulamat. Ka lheueh geurhem han idong. Padahai na ho wét ho laén, seubeutôi jih sengaja nyang peue hana. Peugah hana sengaja. Hai meunyo kugrob keudeh maté lôn, ma maté gob jih. Nyoe lam le kejadian ka. Pakon han kapeuglok lam blang, hai meunyo kugrob lam blang, ranam teumandum. Anco peue nyang na. Hana kureumpok wét, hom lah. Ka geupeugah meunan, geupeugah meunoe, geupeugah meudeh, nyang bèk dawa. Berdamailah secara baik-baik. Nyang keunong ku, ureueng mupok-mupok bak jalan nyang keunong, 100 boh unta nyan. Hana peue geuthèe-geuthèe. Mangat lato-lato nyoe bagi. Meunyo gadôh lato-lato, nyan bayeue 5 boh unta. Mang bak maén-maén karét. Kan memang ipusu. Kan pusu ngon aneuk anda. Nah, meunyo teukeudi ka ikek ngon paih ngon budé angén, nyan ka brat. Titimbak intan nyan. Ya, ipeucan. Nyan 5 boh unta pasti ateueh ureueng timbak. Sabab nyan lato-lato nyan geukira putra nan anggota nyang satu. Eh? Nyan sama lagèe ureueng koh neujaroe sini. Ka, nyoe keureutah nyang kana. Alai. Oh, mah nyan that. Oh, kiban.